«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Мероприятие. Сара. Публичное мероприятие. Асыҡ сара. Публичное мероприятие. Асыҡ сара. В правительстве Башкирии не считают концерт «Единой России» публичным мероприятием, которое запрещено проводить в пандемию. Башҡортостан хөкүмәтендә Берҙәм Рәсәй концертын пандемия ваҡытында үткәрергә ярамаған асыҡ сара тип иҫәпләмәйҙәр. В правительстве Башкирии не считают концерт «Единой России» публичным мероприятием, которое запрещено проводить в пандемию. Башҡортостан хөкүмәтендә Берҙәм Рәсәй концертын пандемия ваҡытында үткәрергә ярамаған асыҡ сара тип иҫәпләмәйҙәр. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».